Rèngan ghulâ sakalèyan toman kaonjhângan ka Pasongsongan nèka. Bâdâ acara bân para habaib, bân para kèyaè. Akhèrra èkawal kabbhi, bâgiyân mobilla kèyaè pokon maso' dâ' ka tempatta acara nèka. Ghulâ bân supir, supir nèka la ngantok, èro tèdung bi' ghulâ ka tengnga, ka jokbel tengnga. Ghulâ sè nyopir, pas èamba bi' Banser kapan maso', ètanya'aghi, "Mobilla kèyaè?" Aongghu ghulâ. Pas ècellèng ka dâlem. È kemma kèyaèna, è? Allah, ngennes atè ghulâ, Ka'. Makè dhâddhi penceramah mon ta' patè ghântheng èlang, Ka', èki. Karna syarat orèng kèyaè nèka mangkèn alè kodhu ghântheng ghâllu, mon ta' ghântheng, abuh. Èlang, nolè ghulâ èlang. Jhâringan ghulâ. Ghulâ è Bhângkalan, toman sakalèyan samalem nèka kaonjhângan duwâ'. Polana jhâlân rosak bân semma' dhi compo' sekitar 10 kilo, ghulâ nèka asapèdaan. Arapa? Mon amobilan tako' ta' nyapo' sè ngallèya. Akhèrra ghulâ dâteng, wah, èamba bi' tokang parkir. Kalambhi sakèra'an tokang parkir. Toron dhi sapèda ghulâ mèlè cè' sopana, ca'na ghulâ ta' langkong, ta' langkong, Ka', ghi. Sapèda ghulâ sabâ' è lowar kanto saos, jhâ' sabâ' ka dâlem. Ca'na ghulâ mon èsabâ' ka dâlem, sè kalowar dhâggi' tako' tabebbheng bi' sapèda laèn. Dhâddhi ghulâ amit, ta' langkong, ta' langkong, Ka', ghi, sapèda ghulâ sabâ' è lowar bhâi, jhâ' sabâ' è dâlem. Ah, nyambit, "Paghâdâlem, Cong, paghâdâlem, Cong." È dinna' rè kennengnga na' kèyaè dhâggi', Cong, èko. Iyâ ta' ca'-ngoca' èpamaso' ghulâ. Enjâ' kapan apidato ka attas ngarapa cengngeng dhibi', masih ghellâ' rowa èko. Haram kapan kalowar ghulâ sapèda pas ètemmo ngambâ' è dâ'eng labâng bân kadhur kaddhâ. Herra èko bi' ko. Sampèyan mon ngonjhâng kèyaè makè ta' toman tao pè-apè nèko YouTube lè kerap. Ah, sa' theng-ghântheng rèya pakèng bisa ta'. Abâ sapa mon nyèpètè' kennèng èdâ'? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib, Habib Hasan Al-Hinduan, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ cintai. Ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kyai Haji Komaruddin Burhan, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp jhughân ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kyai Haji Baihaqi, ajunan Kyai Haji Abdul Latif, ajunan Kyai Haji Hamzah Said, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Muhammad, ajunan Kyai Saidi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Ali Maksum, tor jhughân Kyai Khomsa, bân dâ' sadhâjâ para kyai, para ghuru, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, nyo'on sapora. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, secara istimewa pemangku dhisa Bâto Karbhuy. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini beliau hadir di tengah-tengah kita, Bapak Haryanto, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin, jamaah Masjid Nurut Taqwa, beserta ibu-ibu muslimat yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è tempat sè sanget molja. Akadhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairul biqa masajiduha," palèng bhâghussa tempat è bhumè ka'dinto masjid. Ètakdir malem mangkèn kaulâ bân ajunan apolong kalabân orèng-orèng sè palèng molja, para habaib, para alim, para ulama, kasarengngan kalabân ojhân. Padahal ka bârâ' ka'dinto tadâ' ojhân. È ka'dinto ojhânna cè' dherressa. Insyaallah ka'dinto teppa' dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi bahwa du'a kaulâ bân ajunan ka'dinto ètarèma inda nuzulil ghais. Amin, Allahumma. Kèng ca'èpon ghellâ', mon èkaanto sarangnga pagghun ojhân, coba ngoddhi ngangghuy sarang sè dâri Bhângkalan. Ghi, ghulâ èbâlâi sarang nèka sarang cicit pèyo'na Syaikhona Kholil, asmana Kè Abdullah Sakhol. Coma duwâ' saratta, mon duwâ' nèka èkalako, dijamin ta' kèra ojhân. Mangkana ghu'-lagghu' mon abâdâ'âghin acara duwâ' nèka amallaghi, ta' langkong Kè Ali Maksum, bhunten bânnè kèng anu dhing sampèyan. Kèng ca'èpon ghellâ' la ta' mandhi dhing sampèyan, èberri'na sè mandhi bi' ghulâ mangkèn. Sè partama, ca'èpon Kè Abdullah Sakhol mon terro ta' ojhâna, maca ayat kursi nem kalè. Kènga'è. Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor. Mè' aghellâ' kakè. Ajiyâ, Pak, iyâ mon èbâlâi malaman. Maka, enten ongghu nèka, ongghu, ta' kèra ojhân. Ta' parcajâ sampèyan, la amallaghi nèka. Dhâddhi, mon sè dâri Mekkasân ojhân, coba ngangghuy sè Bhângkalan nèka. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn ka'dinto acara kaulâ bân ajunan rangkaèpon nyalameddhi masjid, ènggi. Salameddhân masjid, sè masjid ka'dinto èbângon ca'èpon ghellâ' dengan waktu yang sangat lama, 1 tahun, 3 bulan, otabâ 15 bulan. Dengan biaya yang miliaran, bahkan donaturnya ka'dinto bâdâ sè dâri Mekka ghellâ' dhâbuna. Salameddhân masjid ka'dinto, hakikaddhâ ka'dinto asli bânnè nyalameddhi masjid. Aponapa sabâb? Dân ghulâ molaè kènè' sampè' mangkèn nèka ghi' ta' toman mèreng kabhâr bâdâ masjid nèka maso' naraka. Sehingga salameddhân masjid ka'dinto yang menjadi objek sasaran, ka'dinto bânnè masjiddhâ, tapè jemaah masjid sè hadir nèka sè ènyo'onnaghi salamet dâ' ka Allah. Amin, kote. Èwa' du'aaghi cengngeng. Sampèyan mon nèngghu pangajiân makè ta' nyambi, ta' aghuli la kalè èpangghi jhâ' odi', tè. Kalabân artè laèn, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan salameddhân masjid sami-sami adu'a dâ' ka Allah. Jamaah Masjid Nurut Taqwa, ketika masjiddhâ ampon èporsiyappaghi ghântheng saè ketika dinto, samoghâ'â atè kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasasowayaghi kalabân masjid èparèngè istiqomah è dâlem ibadah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sehingga malem mangkèn ka'dinto sè èdu'aaghi ajunan sadhâjâ. Akadhi ghellâ' dhâbuna panyambutan, "Sampèyan nèka èdu'aaghi mandhâr nompa'a masjid." Amin nèko kabbhi, mangkèn ghâllu nyombhâng napa bhunten? Bâ mon karo amin makè ghulâ santa' ghellâ'. Kèng mon ta' nyombhâng, yâ, noro'è budina. Tapè insyaallah, sampèyan makè la ta' nyombhâng bangun masjid, makè la ta' nyombhâng alako masjid, ghân hadir mangkèn nèka la nyombhâng. Nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Sala ta' nyombhâng, pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Ollè mennèm berkat bân lakèna dhâggi'. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi, makè lagghu' sobbhu ta' ghina tana', cokop towap, yâ. Aghâjâ', Bu', aghâjâ', Ka'. Enten sampèyan ta' ngampong, nèka acarana sampèyan. Sè asli ngampong sè neggu' mik rèya, Ka'. Mon nèka asli ngampong, ta' bângè bapa' apa, dâpa' langsung èpangakan. La nèka asli ngampong. Èngghi jhâ' ghulâ kènè' èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng ghi' soro ngèbâ pèssè, soro ngèbâ bherrâs, sapa orèng ngonjhâng kèyaè laènna bhâi èngghi. Ta' entara jiyâ kabâlâ sakè' bi' ko'. La kaulâ bân ajunan ketika masjid ampon èbângon kalabân saè ketika dinto, maka kaulâ bân ajunan èmot dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Sittatu asya' hunna gharibah fi sittati mawadi'." Bâdâ ennem parkara orèng bâto karbuy, hunna gharibatun, sè mennem ka'dinto anè, sè mennem ka'dinto asing, sè mennem ka'dinto ba'idatun anil munasabah. Kalau bahasanya Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nasaihul Ibad. Jhâu dâri bahasa pantes mon bâdâ mennem parkara apolong kalabân ennem parkara sè laèn. Sè partama, Rasul menyatakan, "Al-masjidu gharibun fima baina qaumin la yusalluna fih." Masjid nèka ta' pantes, masjid nèka ta' patot, masjid nèka ta' lebur. Mon masjid nèka bâdâ è nga'-tengnga'anna kampong, ternyata orèng kampong nèka ta' toman entaran ka masjid. Nèka dhâbunaèpon Ghustè Kanjeng Na. Mangkana ngèrèng, masjiddhâ la ghântheng perna, kaulâ bân sampèyan ka'dinto atè bân bhâdhân sasowayaghi untuk saè è dâlem ajâgâ masjid. Bila imarah, imarah sè èmaksod ka'dinto kalabân ibadah. Mangkana, Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka dâlem hadis sè laèn, "La taqumus sa'ah," kiyamat ka'dinto ta' kèra tomèbâ, kiyamat ta' kèra terjadi, "hatta yatabahan nas fil masajid," sampè' manossa è akhèr zaman, yatabahan nas, jhung theng-ghânthengngan, jhung jâ'-rajâ'ân aghâbây masjid. Mon la masjid èpajhung jâ'-rajâ'ân, mon la masjid èpajhung theng-ghânthengngan, ka'dinto tandhâ kèng para' kiyamatta. Bi' ulama ètafsirin, sè èmaksod masjid èparajâ èpaghântheng bânnè èpanga' nèka, bânnè. Tapè, "Ma dhayya'an nas dinahum illa tabaha bil masajid." Sè èmaksod jhung jâ'-rajâ'ân masjid tandhâna kiyamat, bânnè masjid ta' èbângon nga' nèka sè kalèro, bânnè. Aghâmana èkaloppaè, bhâjâng ta' èkalako, Qur'an ta' èbâca, akhlak molaè budhu, maka nèka artèna ngancorraghi masjid kaulâ bân ajunan, sehingga masjid èpaghântheng nèka ta' kalèro. Sè kalèro, mon masjid èghântheng kèng orèngnga tadâ' entar. Paham? Torè paghântheng masjid, nga' nèka alhamdulillah, sè abhâjângnga ma' lè perna, èngghi napa èngghi? Mon parlo berri'in AC, mon parlo belli' rambu dup kaè dubbân è adâ', nyaman pana bhâjâng sambi èbâca èpamarè. Kan èngghi, bâdâ kanto lambuna. Èngghi nèka ujian asli nèka sè abhâjâng. Kaulâ serrèng masjid nèka, amakmum nèka èkaloppaè Fatihah, imam lè tomaruku'. Ternyata ghulâ maca, harap sob dirapatkan, HP dimatikan. Nèka sè èbâca bi' ghulâ èpamarè, mo-temona imam lè tomaruku', ghulâ ghi' ta' maca Fatihah. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ ujian mangkèn akhir zaman. Bân alhamdulillah, akhir zaman mangkèn nèka masjid èman ka'dimman ka'dinto rammè, Ka'. Termasuk ghulâ dhibi' nèka bur-lebur ambu ka masjid. Arapa? Gratis akemmè è masjid. Iyâ, pon mangkèn majâr 2.000, Ka'. Mangkana mon ro' pèngghir embong nèka orèng ambu è masjid kabbhi. Anapa mè' ambu è masjid? Kemmèna gratis. Abhâjâng, bhunten. Pramèla ka'dinto, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan mangkèn èberri' kasempatan bi' Allah semma' kalabân masjid, mandhâr bisa abângon masjid kalabân ibadah. Amin, Allahumma. "La taqumus sa'ah," ca'èpon Kanjeng Nabi, ta' kèra tomèbâ arè kiyamat. "Hatta yatabahan nas bil masajid." Mon masjid ka'dinto èbângon èparajâ, jhung-ejjhungan è dâlem abângon masjid tandhâna kiyamat, èbâli'na polè. Tafsirra hadis ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè abângon masjid èparajâ nèka kalèro, tapè, "Ma dhayya'an nas dinahum illa tabaha bil masajid." Mon manossa nèka aghâmana èkaloppaè, mon manossa ka'dinto ka masjid ta' entar, maka ka'dinto sè èmaksod abângon masjid sè jhung-ejjhungan tandhâna kiyamat. Kèng mon èentarè kadhi mangkèn èbhâjângè, èentarè èsolatè, kaulâ bân ajunan bhunten ta' termasuk ka hadis ka'dinto. Mala, sajân masjid èbângon rajâ kadhi ka'dinto, pas sè entar sajân rammè, kiyamat sajân burung, sajân abit sè kiyamatta. Karna dâlem hadis sè laèn dhâbuwâghi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiyamat nèka ta' kèra tomèbâ mon è bâto karbuy ka'dinto ghi' bâdâ lèsan sè nyebbhut asmana Allah. È ka'dimma asmana Allah? Pastè masjid sè nyebbhut asmana Allah. Mon bânnè masjid, malarat. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon masjid rèka orèng ghi' tèdung kabbhi nèka la adzikir kaadâ'. "Shalatu wassalamu alaik." Tekka'a kaset. Ya ghâllu la. Mon bânnè masjid kan ta' kèra. "Ya Imamal Mujahidin. Ya Rasulullah." Dhâggi' bi' sè lontar nyagu sobbhu arè. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka sè aghâbây nyamana Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi, taon 60 èondhâng dâ' ka Solo, akhèrra èrekkam è Radio Solo, pas rekkamma èghibâ dâ' ka Ampel, akhèrra èpettè' è Ampel molaè taon 60. Taon 60 nèka bâlâkè' ghulâ bi' bâbinè' ghi' car-pacaran. Karna ghulâ kalahiran taon 90, Bu. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè kèng nè'-kènè', kèng ghi' ngodâ. Apa jhâ' la ghellâ'. Ghulâ mon la towa rajhekkè èngghi. Ètè'-dântè', kapan kalowar dâri mobil asalaman pas ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè' èko." Jhâ' jhelling bhungkana, Bu. Samangka jhâ' makè bhungkana kènè', buwâna samangka. Yâ bâdâ bhungkana accem, bhungkana tho' sè rajâ, buwâna. Ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Kor sabbhâr, Bu, mik sè è bâbâ odi' polè, Bu. Iyâ, maksud, Bu, mik aja lain, Bu. Pon. Yo, ji sabbhâr ta' sabbhâr. Thank you, Kak. Alhamdulillah, sampèyan tadâ' sè molè, èngghi. Mon pas sampèyan molè, billahi makè ghulâ buru. Mon pas èdina'aghi. Alhamdulillah. Samoghâ'â antengnga kaulâ ajunan malem mangkèn ka'dinto jhughân bisa anteng bâdâ è masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Mangkana akadhi ghellâ', sadhâjâ ayat sè èbâca, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah," ca'èpon na'-kana' santrè nèka innama nèka adatu hasrin, sè andi' artè coma, tadâ' polè. Orèng nèka mon bisa ama'morraghi masjid, sè èmaksottaghi abângon nèka kalabân ibâdâ nèka nonjhu'aghi kèng imanna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kowat. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza ra'aitumur rajula yartadul masajid, fasyhadu lahu bil iman." Mon sampèyan nèngalè bâdâ orèng ka'dinto entar ka masjid, sobbhu entar, dhuhur entar, asar entar, maghrib entar, isya entar, fasyhadu lahu bil iman. Kanjeng Nabi sè makon, maka saksè'è orèng jâ, jâ' orèng jâ kèng imanna dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kowat. Mon bânnè kèng marghâ iman, anu napa entara ka masjid, Ka'? Èngghi napa èngghi? Mangkèn ajunan hadir ka kanto nèka kèng marghâ iman. Mon bânnè kèng marghâ iman, Bu, sengka ta' sengka ngajhi jân-ojân. Lep-cellep nga' nèka sè nyaman bânnè ngajhi, Bu. Apa tambâ? Nampè kalambhi kan ètolong pan ojân ghi' buru rowa. Mè' bisa hadir sampèyan iman. Abângon masjid sampè' miliaran, Bu. Nèka cè' kabelliyâ mobil, kabelli roma, theng-ghântheng romana ollè bânnya'. Arapa mè' èbângon masjid sampè' èbâghântheng nga' nèka? Iman. Nyombhâng ka masjid nèka, mon bânnè kèng marghâ iman ta' kèra, Ka', èngghi napa èngghi? Mangkana èdu'aaghina ajunan sadhâjâ sè ikut andil baik dâri karèna'an, nyombhâng pendapat, nyombhâng lako, nyombhâng obâng, nyombhâng atana, ca'èpon ghellâ' èdhâbuwâghi, mandhâr sadhâjâ èkabhârengnga sareng masjid, mandhâr nompa'a masjid. Amin, Allahumma. Mala èdhâbuwâghi, "Man bana lahu masjidan, man bana masjidan buniya lahu baitan fil jannah." Orèng-orèng sè nolongè sè alako masjid kadhi ka'dinto nèka èsadhiyâi dâlem sareng Allah è sowarghâ. Orèngnga ghi' ta' sèdhâ, orèngnga ghi' ta' maso' ka akhèrat, tapè dâlemma ajunan è sowarghâ mangkèn ampon èsadhiyâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. È Shiratal Mustaqim, masjiddhâ sè ètompa', sè laèn nompa' sirat, tètè nèka tajemma. Alès èbâgi pètto', Ka'. Soko bâdâ panèddhâ nèka langsung ghâgghâr. Kèng mon sè nyombhâng ka masjid, sè alako ka masjid, ca'èpon kèyaè ghellâ' nompa' mas. Neng-enneng è bun dimmana, tergantung sombhânganna. Yâ, èpapadâ'â, Ka'. Mon nyombhâng 1 juta, neng paimaman bun bârâ' rowa. Mon 500, pang-tapangan è tengnga. Mon 100.000, nyandhâr è bâng-labângnga. Mon 20, asanappel ka pang-pang rè. Mon sè masang 1.000 rowa, dhâk-ondhâk bâ-bâbâ mor-tèmor. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ èngghi. Ghâjâ', Ka'. Yâ, coma jhâ' la neng 1.000, Ka', èngghi pas neng-enneng è dâlem, Ka'. Jhâ' beccâ' bhâi ghulâ bân sampèyan è Pasar Baru beccâ' nèka mon 2.000 ta' endâ', Ka'. Di kanto ka masjid bârâ' beccâ' bârâmpa, Ka'? 5.000, Lè'. Nyambit sèttongnga. 2.000, Ka', ghi. Yâ, mon 2.000 ta' eppo' sè ngèngkala, Lè'. Wah, ngoca' orèngnga jhâ' pèlang. Tèghâl bâl ta' èbâghi 2.000 ghulâ adhârâ'â bhâi. Tokang beccâ' mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè pèssè sakalè. Ai, la ongghâ-ongghâ 2.000 lo' apa-apa. Ongghâ, ongghâ, kapan ongghâ bi' tokang beccâ' pas èngkal èpasanta'. Kapan ghâncang pas ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu." Arapa, Lè'? Abu, mon santa' nga' rèya makè beccâ', mon labu bângka, Ka', dhâggi'. Tokang beccâ' pas nang-tennang sè nyambit, "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè, Lè'." Artèna napa? Majâr polana neng 2.000 èpatè'ana, Ka'. Apana polè pas ka masjid 1.000 mènta salamet dhunnya akhèrat. Yâ enjâ', Ka', mandhâr bâdâ ètarèma, ta' ènggi, Ka'? Kèng coma ghulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Mangkana sampèyan, mon tokang siar mal-amal, asakalangkong ka sombhângan amal ro' bong-embong untuk masjid, sampèyan nèka mon asakalangkong ka orèng sè aberri', pas sasowai bân orèng sè aberri'. Mon orèng aberri' neng 1.000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Nyebbhâr 1.000, sakalangkong, cokop, Ka'. Yâ, jhâ' la neng 1.000. Mon aberri' 2.000, tambâi. Sakalangkong, Ka', mandhâr ètarèma bi' Allah. Cokop. Mon aberri' 5.000, palanjhângan polè. Mandhâr sakalangkong, mandhâr ètarèma bi' Allah, mandhâr èparèngana bâlessan dhunnya akhèrat. Mon aberri' 10.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong sampèyan sè aparèng, mandhâr parjhâlânan salamet sampè' palèman tadâ' rintangan bân mandhâr parèng bâlessan dhunnya akhèrat, mandhâr salametta. Mon aberri' 50.000, pakomo'an palanjhângan. Mator sakalangkong ka abâ' sè aparèng amal, mandhâr panjhennengngan parèngè bâlessan dhunnya akhèrat, mandhâr salamet parjhâlânan sampè' palèman tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan maso' sowarghâ bân cèng-kocèngnga. Wah. 50.000. Mon nyebbhur 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet, Ka'. Lha, terkadang kan mangkèn bhunten, jhâ' nyombhâng neng 1.000, sè asakalangkong 2 jam ta' ambu. Pèssèna krènèngan sè èontallaghi 1.000. Èontallaghi dhi cantèngnga lopot lèka. Orèng ngala dâpa' ka Pasar Baru, pèssèna èsarè rebbhâ ta' ètemmo. Sè asakalangkong ta' ambu sakalè, mator sakalangkong ka abâ' sè aparèng amal mandhâr abâ'. Orèng mèkkèr kèya, mon 1.000 bisa maso' sowarghâ bân sè pèttong toron, anu apa masanga 10.000? Sapora, kabâlâ'aghi, tè, ka sè masang 1.000, jè, sowarghâ ta' nanèng mangkèn 1.000. Ongghâ. Tapè alhamdulillah, nèka tandhâ mon Masjid Raja kadhi ka'dinto kaulâ bân ajunan sombhângnga bânnya' kabbhi. Amin, Allahumma. Mon sampèyan ta' kompak, mon sampèyan sombhângnga ta' bânnya', ta' kèra rajâ padâ bân nèka masjiddhâ. Mon masjid è kampong ghântheng kadhi ka'dinto, mon masjid ghântheng kadhi ka'dinto, nèka tandhâ kèng masyarakatta kompak, masyarakatta nèka lambâ', masyarakatta kabbhi nèka alako untuk abângon masjid sampè' saè kadhi ka'dinto. Alhamdulillah. Makè ta' nolongè alako, kor la akopa' samar kèya. Bhunten alako kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Mandhâr padâ ètarèma kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. المسجد غريب فيما بين قوم لا يصلون فيه. Masjid panèka asing, masjid nèka ta' pantes فيما بين قوم, mon bâdâ è nga'-tengnga'anna kaum, لا يصلون فيه. Masjid rajâ, kèng tadâ' sè abhâjâng. Insyaallah, untuk è Madhurâ, kategori hadis ka'dinto kaulâ bân sampèyan ta' maso'. Anapa? Karna è Madhurâ sadhâjâ pastè asolat ka masjid, entah saminggu sakalèyan bhâjâng Jum'at, otabâ sataon sakalèyan bhâjâng tellas. Ya, mon tellas sè entar-entar, ya tao. Pola budiyân nompa' menarana rèya pola. Mangkana ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar dhimèn, dhâbuna Kè Sattar, Allahu yarham. Dhimèn toman apidato sanèka, "Torè pasemma' ka masjid, pasemma', pasemma'. Dina makè ta' abhâjângnga kor semma', mè' pola èkarempa' è lèkka èko." Artèna, pola soro abhâjâng cè' ta' ghellem, la nyèlèkè bâriyâ bhâi èngghi. Arapa? ghân nyalèkè' kaulâ bân sampèyan, insyaallah bhâkal katampes rahmatta dâri masjid. Amin, Allahumma. Mangkèn ka' sampèyan sè hadir nèka niyatta mungkin cem-macem. Tapè sampèyan kèng hadir ka salameddhâ masjid, makè niyatta mangkèn cem-macem, kabbhi mèlo berkat, èngghi napa èngghi? Kan èngghi. Sè niyat ngajhi mèlo berkat. Sè entar kèng polana ana'na mènta bung-palembungan mèlo berkat. Sè entar kèng penasaran polana koca' Kè Kholil Yasin cè' ghântengnga padâ mèlo berkat, yâ. Arapa, Bu? Ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng sampèyan. Sampèyan parcajâ, ghulâ bhâi ta' parcajâ. Ongghuwân, Ka'. Jhâ' rèngan ghulâ sakalèyan toman kaonjhângan ka Pasongsongan nèka. Bâdâ acara bân para habaib, bân para kèyaè. Akhèrra èkawal kabbhi, bâgiyân mobilla kèyaè pokon maso' dâ' ka tempatta acara nèka. Ghulâ bân supir, supir nèka la ngantok, èro tèdung bi' ghulâ ka tengnga, ka jok tengnga, ghulâ sè nyopir, pas èamba bi' banser kapan maso', ètanya'aghi, "Mobilla kèyaè?" Aongghu ghulâ. Pas ècellèng ka dâlem. È kemma kèyaèna, è. Allah, ngennes atè ghulâ, Ka'. Makè dhâddhi penceramah mon ta' patè ghântheng èlang, Ka', èngghi. Karna sarat orèng kèyaè nèka mangkèn alè kodhu ghântheng ghâllu, mon ta' ghântheng, abuh. Èlang, nolè ghulâ èlang. Jhâ' rèngan ghulâ. Ghulâ è Bhângkalan, toman sakalèyan samalem nèka kaonjhângan duwâ'. Polana jhâlân rosak bân semma' dâri compo' sekitar 10 kilo, ghulâ nèka asapèdaan. Arapa? Mon amobilan tako' ta' nyapo' sè ngallèya. Akhèrra ghulâ dâteng, wah, èamba bi' tokang parkir, kalambhi sakèra'an tokang parkir. Toron dâri sapèda ghulâ mèlè cè' sopanna, ca'na ghulâ ta' langkong, ta' langkong, Ka', ghi. Sapèda ghulâ sabâ' è lowar kanto saos, jhâ' sabâ' ka dâlem. Ca'na ghulâ mon sabâ' ka dâlem, sè kalowar dhâggi' tako' tabhebbheng bi' sapèda laèn. Dhâddhi ghulâ amit, ta' langkong, ta' langkong, Ka', ghi, sapèda ghulâ sabâ' è lowar bhâi, jhâ' sabâ' è dâlem. Pas nyambit, "Pakka dâlem, Cong, pakka dâlem, Cong." È dinna' rè kennengnganna kèyaè dhâggi', Cong, èko. Iyâ ta' ca'-ngoca' èpamaso' ghulâ. Enjâ' kapan apidato ka attas ngarapa cengngeng dhi bâ, masih ghellâ' rowa èko. Haram kapan kalowar ghulâ sapèda pas ètemmo ngambâ' è dâ'eng labâng bân kat-burkatta. Herra èko bi' ko. Sampèyan mon ngonjhâng kèyaè makè ta' toman tao pè-apè nèko YouTube lè kerap. Ah, sa' theng-ghântheng rèya wa kèng bisa ta' oto. Abâ sapa mon nyèpètè' kennèng èdâ' nya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto kaulâ bân ajunan, samoghâ'â maso' ka kalompo'-kalompo' sè bisa ajâgâ masjid kalabân ibadah. Amin, Allahumma. Sehingga masjid èangghuy untuk sholat berjamaah, atau ajunan sè asholat sonnat, sonnat duha, ngèrèng asholat ka masjid saos. È compo' sholatè sholat tahajjud, hajat, masjid bhâjângè duha, ma'lè masjid ka'dinto odi', ma'lè masjid ka'dinto èangghuy bânnè coma bhâjâng fardhu malolo, tapè bâdâ syiar sonnat è masjid kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Èssè'è ngajhi, èssè'è ngajhi. Adântè' maghrib, ten-ghântèn jadwal sèra. Mangkèn jhâlâu, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa, la yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba." Lagghu' bâgiyân jhârâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin ashrin wasy syaf'i wal watri wal laili idza yasr. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. È Bhângkalan mangkèn rebbhu'ân ngajhi menjelang waktu adzan maghrib. Sowarana man-nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. Tatangghâ ghetton, sapa ngajhi mè' cè' nyamanna? Ètegghu ka masjid ghu ta' orèng, tadâ' HP-na ètompangngaghi ka mik. Yâ karo HP-na sè maso' sowarghâ, orèng cècèr ètoker buy rè ghu'-lagghu'. Jadi, menghidupkan masajid itu dengan cara isi kalabân ibadah dâ' Ghustè Allah, kalabân bhâjâng. Nèka sè èmaksod, "Innama ya'muru masajidallah." Sè èmaksod, ama'morraghi, abângon masjid. Ka'dinto bânnè coma èbângon masjiddhâ bisaos, tapè èjâgâ kalabân ibadah. Insyaallah kaulâ ajunan termasuk ka kalompo' ka'dinto. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kalau sudah masjid dijaga, masuk kepada hadis, "Hatta yatabahan nas fil masajid, la taqumus sa'ah." Kiamat nèka èpanyorot mon masjid ghi' èkennengngè ibadah. Mangkana alhamdulillah, Indonesia nèka kiamat tello kalè buru ngetto, Ka'. Taon 99 burung, taon 2012, 2020 burung polè ri'-bâri'. Kan èsiarraghi, arè Jum'at tangghâl 15 bulân Ramadan bhâkal bâdâ dukhon, terros bâdâ lèndhu. È Bhângkalan polana koca' èkabâlâ'â bâdâ lèndhu, orèng tako' sampè' ta' tèdung è dâlem romana, tèdung è lowar. Kaulâ jhâringan malem Jum'at tèdung è dâlem, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' sobbhu. Bânnè kèng nentang lèndhu, kèng mon sè ngabâlâ kiamat nèka manossa, pastè kalèro, pastè lo. "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, innama anta mundziru man yakhsyaha." Pangèran sè adhâbu, "Mon masalah kiamat jhâ' ro'-noro', masalah nyabâ jhâ' ro'-noro'. Kaulâ bi' sampèyan la ngurus parkara sè peddhâng saos, ngghi." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Masjid itu asing, masjid nèka aneh. Ketika masjid ka'dinto bâdâ è sèttong tempat, sè tempat ka'dinto ta' toman èntaran ka masjid. Alhamdulillah, mangkèn hadir kabbhi, sampè' tempatta ta' buwâ', è dâlem bâdâ sè è lowar. Sakèng dâri bânnya'na orèng, nèka nonjhu'aghi kaulâ bân ajunan asambhung kalabân masjid. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, salah satu orang yang nanti akan mendapatkan naungan yauma la dhilla illa dhilluh, yaitu adalah syabun nasya'a fi ibadatillah. Ada yang menyatakan syabun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ghi' ngodâ, tapè atèna aghântong kalabân masjid. Ghi' ngodâ, tapè senneng ka masjid. Ghi' ngodâ, tapè la lebur entar ka masjid. Mangkana bi' ulama-ulama lambâ', Ka', orèng nèka mon aghâbây masjid, orèng-orèng kona, ka'dinto pastè masjid nèka èberri'i in-mainan, èberri'i kennengngan lapangan. Arapa? Ma'lè kennengngè bal, èberri'i kolam pamandiyan, ma'lè kennengngè mandi. Napa tojjhuwânna? Mancèng na'-kana' kènè', ma'lè na'-kana' kènè' entar dâ' ka masjid. Akhèrra na'-kana' kènè' entar ka masjid ongghu, kalambhina èbukka' èsabâ' è ampèrra masjid, orèngnga amaèn ebbal è adâ'na masjid. Bâ, ta' napa, Bu. Jhâ' la karè bânnè bâjâna abhâjâng, nèka bâjâna amaèn. Kèng mon amaèn ka masjid dâpa' ka compo', engko' aghâr sèyangnga, aghâr ka masjid, dâ. Anu apa, cong, abhâjângnga? Abala. Dhâddhi ka masjid, ka masjid, ka masjid, nèka sè adhâddhiyâghi wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Molaè ghi' kènè' èbiyasa'aghi masjid, masjid, masjid. Iyâ la karè dâ'-adâ'na maèn ebbal. Mon la omor 60 masa' maèn ebbal? Ayo, apa, ayo, kan abo lopot kakè. Kan ta' kèra, ta' ngghi? Sè èkarebbhâghi atè sè aghântong kalabân masjid nèka. Pramèla ka'dinto. Kaulâ bân ajunan molaè malem samangkèn, samoghâ sareng Allah èpadhâddhi orèng-orèng sè bisa atè ka'dinto aghântong kalabân masjid, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya èpasamporna, è akhèrat ka'dinto èpasalamet. Amin, Allahumma. Mangkana abâk atè nèka aromasa ta' saè, Ka', ketika diberi gara-gara PPKM sebagian tempat masjid nèka ètotop. Bahkan è Bhângkalan Masjid Agung hampir tidak bisa disolati solat duha. Napa? Solat Idul Adha. Anapa? Karena ètotop. Mon è Jhâbâ, rata-rata masjid nèka paghârra ègembok kabbhi, Ka'. Alhamdulillah, è Madhurâ ghi' bhunten sampè' ka'dinto. Insyaallah, tadâ' masjid sè èkunci, tadâ' masjid sè ègembok. Artèna, masyarakat Madhurâ pagghun ta' bisa èpèsa kalabân masjid. Samoghâ tradisi-tradisi ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èpapagghun. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, Madhurâ ka'dinto orèng biyasa abhâjâng, Madhurâ ka'dinto biyasa ibadah. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, sampè' kocca nèka merupakan tradisi, kebiasaan sè bi' dhân kaulâ bân ajunan èangghuy ka'dinto ta' toman leppas, Ka'. Mon nyama rèng Madhurâ, kamma bisa apa alepas kocca mon kalowar? Ta' bisa, Ka'. È Sorbhâjâ nèka abhâjâng è masjid, è Jakarta, è Jhâbâ sè laèn, Kalimantan, abhâjâng ka masjid ta' akocca'an biyasa. Kèng mon è Madhurâ, napa-napa polè kèng pantar ka masjid ta' akocca'an, Ka'. Nyabung rè akocca'an, Ka'. Artèna, kaulâ bân sampèyan urusan ibadah ka'dinto ta' nèng tabâr polè. Urusan masjid ta' bisa, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana ketika ri'-bâri'eng masjid bhâkal bâdâ informasi ètotop, Madhurâ tong-sèttongnga tempat sè ta' tarèma. Alhamdulillah, Madhurâ ka'dinto satu-satunya tempat di Indonesia yang masjidnya tidak ditutup sama sekali. Adâ', Ka'. È Jhâbâ nèka masjid paghârra ègembok kabbhi. È Madhurâ, adâ' masjid paghârra ègembok. Cèng masjid ta' adâ' paghârra. Ontong dinna' la dhâddhi paghârra rèya. Artèna, Ibadah kaulâ bân ajunan bân masjid ta' bisa èpèsa, padâ bân jhuko' kalabân aèngnga. Mandhâr kaulâ bân ajunan bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat pagghun apolong kalabân masjid maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Yang kedua, Rasul menyatakan, "Wal Qur'anu gharibun fi manzili qaumin la yaqra'una fih." Qur'an panèka asing, Qur'an panèka ta' pantes, Qur'an panèka ta' patot mon bâdâ è sèttong tempat. Ahli tempat ka'dinto ta' toman maca'an Al-Qur'an. Mangkèn nèka la dâpa' ka zamanna, Bu'. Kaulâ bân sampèyan Qur'an nèka ta' èbâca, sè èbâca HP. Padahal maca WA nèka kaulâ bân sampèyan 10 mennit ta' èghârâssa. Arapa Qur'an jhâ' èbâca bân marè abhâjâng sèttong ayat saos? Saayat saos, Bu', pola sengka. Qur'an nèka mongkana ghân mangkèn, jhâ' sabâ' è attas, Bu'. Ta' èkatèla' ngattas ghâllu rowa. Aro cekcek sè ngajhi mon è attas, ro. È dimma sajâdâ èghulung, è dimma sajâdâ èampar, bherri'i katthok è adâ'na sajâdâ patèngghi, è attassa katthok nèka bherri'i Qur'an. Setiap sampèyan asholat, pastè nèngalè ka Qur'an. Jhâ' ènrejâgâ mon ta' dâgâ Qur'an nèka èbâca. Pola sengka, saayat saos setiap marè abhâjâng. Saarè samalem, lèma ayat ta' èghârâssa. Sabulân, tos 50 ayat. Sè pentèng ngajhi makè la ghân saayat, khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Marè dhuhur, bukka', "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul adzim." Marè asar, bukka' polè. "Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin." Shadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya duwâ' hatam Al-Baqarah jâ, Bu'. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi Qur'an sama sakalè. Kaulâ bân sampèyan mangkèn kompoy andi' ennem. Hatam sorat apa? Lo' tam-hatam. Karna kaulâ bân sampèyan sè ngajhi karo Ramadhanan. Nèka sè ngajhi mon bâdâ emmikka lèka. Mon emmikka matè nga' ghi' buru molè. Bânnè, bânnè ètoker buy, bânnè. Mon ètoker buy tadâ'. Nèka sè bânnya' neng Indonesia, Ka'. Mon ètoker buy tadâ' bhidhâna. Pramèla ka'dinto. Qur'an. Mangkèn molaè ta' èbâca mangkèn. Ta' ènggi. Sehingga mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan molaè seddhi atè. Mangkèn nèka pendidikan bânnya' sè ètabâng, formal, negeri, sampè' madrasah èpaèlang. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, ta' alarang sakola formal, Ka'. Yâ torè, kèng coma madrasah bân Qur'an nèka torè jâgâ. Mangkèn bânnya' èlang. Sehingga mangkèn nèka èsabâ' jhâu ka Jhâbâ, ghi' lagghu sakola formal negeri, lem-malem, ellès, sèng malemma, belajar bersama, Qur'anna gherreng ta' mèlo sakalè. Ètanya'aghi bi' ustadta, "Sennèn mè' ta' maso' dâmma, Nè'?" "Ellès, Tad." "Ghi' Salasa?" "Ellos." "Ghi' Rebbhu?" "Los-los." Sehingga, pas bâdâ sè ngoca' sanèka tor kadhâng, kaulâ cè' cermet ongghu. Yâ, mon karo lulusan madrasah, wa' katowana dhâddhi apa, yâ? Dhâddhi apa? Yâ, dhâddhi orèng, dhâddhi apa? Kan ènggi. Bhunten sakola, yâ torè. Pas sakola formal, yâ torè. Kaulâ sakola SD, Ka'. Dan kaulâ sampè' kuliah S2, nyolok ka Sorbhâjâ, Sidoarjo dan kaulâ. Bhunten. Tapè akhèrat, Qur'an nèka jhâ' sampè' èlang dâri pottra kaulâ bân ajunan. Karna mangkèn la bânnya' tor kadhâng sakola titella, abu. Arampè pètto, imam maca Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad. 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 Èkot pelkot Qur'an. Sèttonga polè ngajhi ngala' lagu Cèna. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kèyaè lèbât nyambit, "Hayya." Apa jhâ' rèngan laguna Cèna sobâ' ka laguna Qur'an? Falammastai, tai, tai, asu. Hara' dâ' èko. Bhunten, yâ torè patèngghi. Kaulâ serrèng abâlâ è man-ka'emman. Yâ torè pottra kaulâ bân sampèyan sabâ' ka negeri. Patèngghi. SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S dugdung, S campur, S degan, S cop-cop, S lilin. S apa kabbhi bâgi pokok. Mon ta' dâgâ sampèyan nèka essa sabâ' ka Sorbhâjâ, pangallè ka Jakarta, jhâ' pamolè mon ta' dâgâ atitel dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi. Pokok jhâ' pamolè mon ta' dâgâ anyama dun-budun ana'na sampèyan, yâ. Tapè hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Mon bânnè kèng marghâ aghâma, mon bânnè kèng marghâ Al-Qur'an, mon bânnè kèng marghâ tako' ka Allah, ta' kèra bâdâ artèna odi' kaulâ bân sampèyan. Jhâ' mon lambâ' makè la lagu nèka. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, sama'uhu. Tanazzaha an qauli wa fi'li wa niyati, amin. Ya Allah, Allah, amin. Ya Allah. Lagu kèng Qur'an nambâ. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan. Oh, nèka kan ca' Arab. Makè sè ca' Indonesia mon lambâ' laguna Qur'an. Alif fathatain an, alif kasratain in, alif dhammatain un, ha, ho, ho, ho. Mari kawan semua belajar bersama, an, in, un itu bacaannya. Mari kawan-kawan belajar bersama. Lebur èkèdingngaghi makè lagu, Bu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mon mangkèn na'-kana' alagu, binè raddhin bânnya' sè terro, binè jhubâ' bânnya' sè manglo. Lagu apa jâ mè' ramo? Abinè sè raddhin tako', mon è dinna' bânnya' sè nongko'. Abinè sè jhubâ' tako', ta' nèng ghibâ kato'. Apal kabbhi maghi dâ' enna', cè' lebur kok. Lah dulu Qur'an, kalamun qadimun la yumallu. Qur'an ka'dinto dhâbuna Allah, la yumallu sama'uhu, sè kopèng ta' toman bhusen, sè kopèng ta' toman sengka mèrengngaghi Al-Qur. Nèka mukjizat Qur'an. Kalimat laèn, nèka mon èli-bâli sengka sè ngèdingaghina. Telah terjadi letusan Gunung Merapi, telah terjadi letusan Gunung Merapi, telah terjadi letusan Gunung Merapi, telah terjadi letusan Gunung Merapi. Mon èli-bâli kalimat laèn sengka, khusus Qur'an, èli-bâli sajân senneng, Ka'. Coba tèngghu Yasin Fadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Jân èli-bâli sajân lebur, ta' èngghi, Ka'? Kèng coma maca Yasin nèka tè-ngatè, mon ta' patè apal, legghu' bhâi, Ka'. Ongghuwân, bânnya' sè apoter. Bâdâ molaè ghi' dâ'-adâ' langsung buru man-dâ'emman. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dâ'emma Yasin aja. Ya bâdâ Yasin dâpa' satengnga langsung marè. Bismillahirrahmanirrahim. Mimpin tahlil cang dhibi'. Lo' patè apal pas ta' neggu'. Aslina maca, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' patè apal, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Embai budi pas ngoca', "Lebur, Cong. Mèdhâ' lekkas ngakan." Anapa? Molaè jhârâng mangkèn ngajhi Qur'an nèka. Padahal Qur'an nèka, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah." Qur'an nèka èbâca, èberri' sèttong kabhâghusân. "Wal hasanah bi asyri amtsaliha." Sèttong kabhâghusân nèka ètèkel 10. Sè èmaksod sahurup kalimat nèka, sè èmaksod hurup nèka bânnè alif lam mim. Walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun, ca'èpon Kanjeng Nabi. Alif lam mim. Nèka ampon ollè 30 ghânjhârân. Nèka mon è bulân mandi mawwal. Mon è bulân Ramadan, 10 ètèkel 1000. Ngajhi alif lam mim bisaos ampon ollè ghânjhârân 30.000. Kèng coma sènga', Ramadan nèka makè la ghânjhârânna bânnya', mon ngajhi jhâ' lem-malem. Arapa? Karna manossa nèka asarèn dhâggi' jâgâ'â pokol 3. Orèng asarèn nèka cem-macem. Bâdâ orèng asarèn nèka ngèdhing sekker-sekkan dhiddhi' nèka pas ta' ngèdhâ. Yâ bâdâ orèng asarèn nèka makè tèdung è bâbâna jidor ètebbhu ta' ngèdhing. Karna makè la ngajhi Qur'an mon sampè' aganggu ka orèng tèdung, tasywis 'alan naim. Ngajhi Qur'an pas aganggu ka orèng tèdung, neng kètab Bughyah èdhâbuwâghi, hokom sè palèng dhâmmang nèka makro, hokom sè palèng berrâ' nèka haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna nèka lho. Dhâddhi, mon Ramadan ngajhi nèka bâtessin. Karna ghulâ Ramadan bâri' nèka pangajiyân Songennep, molaè dhâri Songennep kol 2 malem bâdâ sè ngajhi ammikan ngangghuy corong, ngangghuy mik attas. Dhâddhi, mon la kol 12 èntarè bi' sè seppo, "Kana', ambu kana', kol 12." "Arapa, tè?" "Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'." Kol 12, Bu'. Tèghut jâ sampèyan mon la kol 12. Dhâddhi, makè pa' lebura jâ' napa, makè pa' sannyaka jâ' napa, mon la pokol 12 malem, mik attas patè'è, mik bâbâ. Ajiyâ ta' padâ iyâ dinna' jâ. Yâ, mon mik bâbâ yâ odi' sè tèdung èghârâghuy dhâgghâna. Iyâ. Sè attas patè'è, sè bâbâ, aji, patè'è. Yâ, mon ta' lem matè, yâ jâgâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ca'èpon Gus Dur, mangkèn nèka Qur'an lajân ghâmpang, Ka', lo' padâ bi' lambâ'. Dulu di zaman Rasulullah Qur'an ka'dinto cuma ada tulisan tapè tadâ' titik, tadâ' harokat. Sejarah mencatat pasèra sè aparèng harokat Al-Qur'an? Namanya Abul Aswad Ad-Du'ali. Pasèra sè aparèng titik Al-Qur'an? Namanya Al-Hasanul Basri. Pasèra sè aparèng tanda wakaf, juz, dan juga memberikan maqra, itu pada masa Al-Hajjaj. Zaman Kanjeng Nabi tadâ' titik, tadâ' harokat, kèng èbâca. Zaman dân ghulâ ghi' kènè', nèka ghi' apalan tajwid. Coba huruf ikhfa, sip, dasana kamja, dasa sungkot sama, dum, tayyiban, sipin, tukon, dodo, lima. Mangkèn ta' osa ngapallaghi tajwid. Arapa? Qur'anna mangkèn èpabârna. Idhar, bârna mèra tolèsanna. Toman mangghi sampèyan. Ikhfa, bârna biru. Idgham, konèng. Iqlab, dongker. Dhâddhi na'-kana' kènè' mangkèn ta' osa ngapallaghi tajwid, ngapallaghi bârna. Man amana. Bacaan apa, Cong? Apa bârnana jâ, Ka'? Mèra. Idhar. Nyaman ongghu ngajhi rè. Ta' karo ngapallaghi sanèka mangkèn. Lambâ' nèka malarat luar biasa kèng Qur'an èbâca. Mangkèn la tèghâ cè' ghâmpangnga Qur'anna pagghun ta' èbâca. Mangkana ca'èpon Gus Dur, Al-Qur'an Qadim, wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru waskita. Dan tancepake ing jero dhadha. Arapa mè' cengngeng, tè? Ta' ngartè. Ka artèna ghi' buru rè ta' onèng sampèyan. Ah, iyâ padâ ghi. Abu nyeggu rèng dimma, jhâ' rèng Bhângkalan ko', Bu. Nyeggu rèng Jogja, dong. Kan padâ Madhurâ, nah, kèng sampèyan Mekkasân, ghulâ Bhângkalan, padâ Madhurâ. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ. Polana mowana nga' rèng Arab ko'. Amen nyè kocèng kennèng ngèdhâ' jârèng. Kalau pakai bahasa Bâto Kerbuy, Al-Qur'an Qadim, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot. Ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è dhâlem. Ya Rasul, salamun. Ya Rafi asy-sya-, atfatan ya ji. Ya uhai. Ya uhai. Mon lambâ' nèka sadhâjâ Qur'an, mala-mala nèka Qur'an, tamba nèka Qur'an. Akadhi Allah adhâbu, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Tamba Qur'an lambâ' nèka. Mangkana sampè' mangkèn ruqyah bâdâ. Kèng sabâgiyân la ta' èangghuy. Arapa? Atè ta' patè yakin, ta' patè mantep. Ketika ta' yakin, jhâ' na'-kana' sakola, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Mon ta' yakin, èbâca mon tadâ' faidana, bânnè Qur'anna sè ta' mandhi, atè kaulâ bân sampèyan molaè budhu. Bâ Qur'an nèka, Yasin saos, Ka'. Kaulâ serrèng ngabâlâ, Yasin nèka, aèng nèka pangalkal, Ka'. Aèng nèka pas pangalkal, papanas, sabâ' jhâ' dhâng sampèyan. Pas maca'aghi Yasin nem kalè. Kèya rè, Ka', cellep. Ajiyâ, pas ella' ghellâ' mon èbâdâ kakè, Bu. Aneh. Coba, Kanjeng Nabi hijrah dari Mekkah dâ' ka Madinah. Dâlemma Kanjeng Nabi ka'dinto èkèppo ngamponan. È dâlem dâlem ka'dinto bâdâ tello' orèng, Sayyidina Ali, polè Sayyidina Abu Bakar, sareng Ghustè Kanjeng Nabi. È lowar nèka tapel kodâ orèng kafir. Kanjeng Nabi sè kalowara ta' bisa. Akhèrra Kanjeng Nabi èmolang sareng Malaèkat Jibril. Ponapa sè èbâca? Yasin, Ka'. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampè' ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Kami ciptakan dari depan tutup, wa min khalfihim sadda, dari belakang tutup, fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Sayyidina Ali èpakon asarèn è tempat asarènna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalowar bân Sayyidina Abu Bakar. Rèng kafir ka'dinto sè ngambâ' ka'dinto ta' ngatèla' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Coma Sayyidina Abu Bakar sè èpangghi. Ta' ècegghâ, jhâ' rèng ta' èkabhenteng Sayyidina Abu Bakar, sè èkabhenteng Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi asareng bân Sayyidina Abu Bakar. Yasin saos, sampè' wa ja'alna. Kèng mon atè sè maca bersè, bisa èghâbây mal-amalan èlang. Ngoddi sampèyan. Ajiyâ langsung pas ella' ghellâ' dinna' rèya. Mè' pola sampèyan ghu'-lagghu' entar dâ' ka Mekkasân Kotta, ngèbâ sapèda, sapèdana èblong, adâ' soradda. Wah, è adâ' bâdâ polisi, moterra bâli' la kadhung èkatèla'. Dâ' remma carana? Ambu ghâllu sampèyan, khosos bâgiyân ru-ghuru. Sè terakhir Fatihah, "Ya Allah, kalabân barokana Yasin mandhâr èlanga." Baca Yasin, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Gheppa' sapèdana sambi sarèpo. Marèna, pas lèbât è adâ'na polisi sampèyan laonan, sambi ngabâs ka polisi, sambi mèsem. Insyaallah, sampèyan molèna molè adhârât. Mè' ta' èlang, mè' ta' èlang, ontong ta' èlang bân rèng-orèngnga sampèyan. Arapa, Ka'? Bânnè Qur'anna, bânnè Qur'anna. Kaulâ bân sampèyan mangkèn molaè apèsa kalabân ta' yakin, ta' mantep. Bânnè Qur'anna sè tadâ' faèdah. Tapè kaulâ bân sampèyan mangkèn terlalu jauh. Mandhâr kalabân parkompolan mangkèn abâli kaulâ bân ajunan semma' polè dâ' ka Al-Qur'an. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masjid aneh asing ketika tidak disolati. Al-Qur'an ka'dinto aneh ketika ta' èbâca. Sè nomer tello', "Wal Qur'anu gharibun fi jaufil fasiq." Qur'an nèka aneh mon bâdâ è rung-ghârungnga orèng sè maca Qur'an, tapè Qur'an ta' dhâddhi kalakowan. "Ar-rajulus salihu gharibun fi yadi imra'atin sayyi'atil khuluq." Mon bâdâ rèng lakè' soleh andi' binè jhubâ' tèngka nèka asing. Sabhâligghâ, "Wal mar'atus salihatu gharibatun fi yadi rajulin sayyi'il khuluq." Rèng binè' solihah, kèng lakèna akhlakka jhubâ', maka nèka jhughân ta' pantes. Sè terakhir, sè nomer ennem, "Wal alimu gharibun." Orèng alim nèka asing, ta' pantes, ta' saè. "Fima baina qaumin la yastami'una fih." Mon bâdâ orèng alim è sèttong tempat, ternyata orèng sè bâdâ saketarra molaè ta' mèrengngaghi dhâbuna orèng alim. Insyaallah, kaulâ bân ajunan salamet dâri ennem kalompo' ka'dinto, sehingga ancaman è budina hadis, "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nadratar rahmah." Mon sè ennem nèka ta' aobâ, maka bi' Allah è akhèrat ta' kèra ètèngalè kalabân panèngalèn rahmat, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta sareng Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang. Korang èko. Cè' padâna bhântang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna korang? Terros, Ka'. Lanjut. Jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Sobbhu, Ka'. Lèngghi sampè' sobbhu sampèyan ta' lesso. Siap lèngghi sampè' sobbhu. La ta' osa molè sampè' sobbhu, ghulâ sapora molèya kaadâ' ka èngghi. La ta' nogghuna sampèyan. Abâ ghulâ nèka berangkat ghellâ' kol 7, Ka'. Nyangghu ta' kol 7 pagi. Kol 7 pagi berangkat Ampara'an Bhângkalan. Ba'da dhuhur ngallè ka Tlanakan. Ba'da maghrib, ngallè ghi' buru ka Lèsong. Mangkèn, Ka', kanto. Lagghu' kol 7 berangkat polè. Dhâggi' dâpa' ka compo' kol rèmpa ghulâ ta' èpangghi, Ka'. Mon ta' kol 2, kol 3. Ajâ tong-ontongan lèka. Mon pas ana' ngèdhing ka embung ta' mèlo ghulâ, Ka'. Hahaha, èko. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Korang ghi. Monjhâng polè, nono. Terus Allah èpalanjhângnga omor. Manabi bâdâ bhender dâri sè èpadâpa' asli fadl. Manabi bâdâ sala asli omor dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi' nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.